Таатта дьоно Алексей Кулаковскай Өксөкүүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылын көрсө Дьокуускайга бэрт улахан тэрээһини ыыттылар. Бэлиэ күнү Алексей Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тэрийдилэр. Аар-саарга аатырбыт талах урдаах Таатта дьоно-сэргэтэ түмсэн, быыстапкаттан саҕалаан киэҥ хабааннаах ырыа-тойук аргыстаах кэнсиэринэн түмүктээтилэр. Жанна Бурмистрова. Дьокуускай дьөгдьөөр саалыгар таатталары түмпүт бу дьолуой күн саха төрүт ииһин сөргүтүүгэ сүҥкэн өҥөлөөх Изабелла Элякова «Хара ииһим хайҕала» диэн быыстапкатыттан саҕаланна. Изабелла Иннокентьевна Таатта саарыта диэн түмсүүтүн иистэнньэҥнэрин кытта хара баһаам түбүгүнэн айан таһаарбыт ааллаах күн таһаҕасчыттарын таҥаһын-сабын харахтаабыт эрэ хайҕаата, көрбүт-истибит эрэ дуоһуйа умсугуйда. Коллекция төһө да ситэ тигиллибэтэҕин, тигиллэн бүтэ илигин иһин бэйэтин сыалын олох ситтэ дии саныыбын. Бүгүн наһаа ынырык улаханнык долгуйдум, хаһан да долгуйбатахпын долгуйдум. Өр хаһаана сыппыт күндү бэлэҕи бүгүн эрэ амсайардыы туох эрэ уратыны дьиктини кэтэһэр Таатта диэн биир тылтан сүрэхтиин ууллар сүргэлиин көтөҕүллэр куорат дьоно уһун тохтобул кэнниттэн кэтэһиилээх, кэһиилээх көрсүһүү тосхойбутуттан биллэ долгуйа, дьоллоно, сааланы толоро түмсэллэр. Дойду ахтылҕана хаһан баҕарар амтаннаах буолар. Уонна оттон этэргэ дылы киһи били киинэ түспүт сириттэн ханна даҕаны иһин биир ырааппа санаата оноото иһин биир ол туллар гиэр. Аҕам ылларын көрө, буолны таатты киһитэ кэлбит. Тааттары көрсө кэллэҕим тэһин бит үөрэ. Улуу Өксөкүлээх Өлөксөй юбилейыгар кэлэн, кини уорҕайыгар кэлэн бүгүн киэһэ, дьоро киэһэлэр кэлэн кыттан турарбын, таатталарбын кытта көрсөрбүн олус астынан, ис сүрэхпиттэн махтанан турабын. Таатта алгыһын, тыынын, салгынын илдьэ кэлбит айар дьону сэргэ Дьокуускай кэлэктииптэрэ улуу киһи Өксөкүлээх аатыгар сүгүрүйэ махтана, сылаас сырдык эйгэлээх, үрдүк үөрүүлээх киһи биир тыынынан дуоһуйа көрөр үтүө түһүлгэтин төрүттээтилэр. Хаамай баҕарарым диэн киинэ хата эрэ олоххо киирэн, кини туһунан үрдээх очуордук кэпсээн. Кырдьык кини наһаа уустук, наһаа дьикти олоҕу олорбут киһи. Вот. Ити курдук. Онно кини хайдах курдук норуотун туһугар үлэлиирин, хайдах курдук өйө-санаата норуотун туһугар аһылларын, онон наһаа дьиктитик, үчүгэйдик, кырдьыктаахтык көрдөрөллөрө буоллар, ол ситиһии буолуо этэ. Айар тыл аҕалаатар аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылынан уруй айхал этэр дьоро тэрээһин бу курдук саҥа соруктарга сирдиир бастыҥ баҕа санаа тылларын көтүттэ, дьоһун хамсааһыннарга далаһа уурар барҕа санаалары кынаттаата. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта, Дьокуускай.